Oi, aloha kākou e nā e ka ʻohana. Mahalo nui no kēia manawa hiki ke ʻākoakoa pū ma ʻaneʻi nei ma nei Zoom ma kēia haʻawina no ka ke aʻo pū ʻana e pili ana i ko mākou, o ko kākou Haku ʻo Iesū Kristo. I kēia lā, loaʻa nō mākou kēia pōmaikaʻi o ka lohe ʻana iā ʻAnakē Kēhaulani Peʻa. ʻO wau nō ʻo Hualaʻi Peʻa a aia nō me mākou nei ʻo ʻAnakala Lono. No laila, e hoʻomaka au me ka me ka pule wehe, a laila e ʻae ana au iā ʻAnakē Kēhau no ka hoʻomau aku. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā pule, mahalo no nā mea a pau i hāʻawi mai iā mākou nei, mahalo no kēia manawa hiki ke ʻākoakoa ma ʻaneʻi nei no ka hoʻonui ʻana i ko mākou ʻike, ko mākou ʻuhane, hiki ke hoʻoulu i ko mākou pilina me ʻoe e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou, pāhola mai iā mākou i kou ʻuhane i hiki ke hoʻohana i ia ʻuhane a hōʻike aku i kēia aloha iā i ka poʻe ʻē aʻe a puni o mākou e hoʻopōmaikaʻi iā ʻAnakē Kēhau i hiki iā ia ke aʻo mai iā mākou i nā mea āu e mamake ai iā mākou e hoʻolohe ai, e ʻapo ai. Aloha nui mākou iā ʻoe, ke Akua ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, kuʻu hualaʻi. Aloha kākou no laila, ʻo wau nō ia ʻo Kēhau Peʻa Kala mai. Aia nō kekahi nalo e phew, mai ana mai kēia ʻaoʻao oʻu. Kokoke koʻu lae. Eia naʻe, aia nō wau um, ma Waikoloa e hoʻonanea ana me ka ʻohana a makemake e aloha aku iā ʻoukou a pau. ʻO ia nō um, kēia lā e aʻo ʻia ana, ua pili ana ka haʻawina Pili iā Iosepa, a Kamika. No laila, eia nō he haʻawina no kēia lā, ka lā ʻeono o ʻOkakopa a hiki ka lā 12. E kauoha nō au i nā mea a pau no ko ʻoukou pono. A ʻo ia. No laila, aia nō ma nā mokuna 111 a hiki iā 14. A makemake e uh, hāpai ʻia kēia uh, paukū e pili ana ka uh, kēia hanana nui A ma hope o ko Iosepa hoʻolaʻa ʻana i ka hale laʻa ma um, Kirtland, Ohio, ua piha me ka ʻUhane a pēlā aku. Eia naʻe, ma hope o kēlā, ua piha ʻeu me ka nui ʻaloʻahia, pōpilikia, pēlā wale aku i ke ola o nā lālā o ka hale pule. A A ua makemake e uh, hāpai ʻia kekahi mau paukū i loko o kēia mau mokuna e hōʻike aku e pili ana ke aloha nui o, o uh, Iesū iā Iosepa mā. Uh, a hiki pū ke hoʻopili aku iā kākou i loko o ke ola. Uh, i ko kākou wā luʻuluʻu, a pōpilikia, pōʻino paha, a pehea e kōkua ʻia mai ana. No laila, ʻike ʻia ma kēia kiʻi aka nei, he wahi ma uh, kapa ʻia kēia wahi ʻo nā pōhaku o Hauwahine. A inā nō ʻike ma hea kēlā, maikaʻi. Haʻi wau iā ʻoukou ma hea kēia wahi, aia nō ma Kailua, Oʻahu. A ua um, koho ʻia kēia kiʻi ʻoiai um, ʻIke ʻia ma kēia paukū nei e pili ana nā nahesa. A ʻaʻohe nahesa, ʻaʻohe o kākou nahesa ma Hawaiʻi. Eia naʻe, he mau moʻo kā kākou ma Hawaiʻi a makemake wau e um, hoʻopili aku i nā moʻo like me Kihawahine, uh, Hauwahine, kēia mau kiaʻi wai, a akamai lākou. Um, no laila, uh, hāpai ʻia ka manaʻo o maʻalea, kēia huaʻōlelo maʻalea, a he huaʻōlelo manaʻo like me ke akamai, me ka hoʻonaʻauao, a ʻo ia kā ke Akua iā kākou e uh, e hoʻomau i ke ola a e hoʻonaʻauao iā kākou iho i akamai a ʻike ʻia nā mea a pau he mea he kūpono no kākou i loko o ka wā pōpilikia, i loko o ka hauʻoli, ka wā hauʻoli a pēlā aku. Uh, a kekahi mea ma ho, ma, uh, kekahi mea hou aku, aia ana mau ke Akua me kākou. A ʻo ia nō kekahi nani loa e hoʻomanaʻo mau ʻia ana. No laila, eia nō kekahi paukū. Makemake wau e noi haʻahaʻa iā ʻoe e um, Lono, e heluhelu mai kēia, kēia mea nei ma ka paukū 11. Hiki. No laila, e maʻalea ʻoukou e like me nā nahesa ma ka, me ka hewa ʻole naʻe, a e kauoha nō au i nā mea a pau no ko ʻoukou pono, e like me ko ʻoukou mākaukau e loaʻa ai ia mau mea. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Kēia mea, kēia huaʻōlelo ka loaʻa. Manaʻo wau he uh, kūpono kēlā huaʻōlelo o ka o ka loaʻa, ʻoiai manaʻo wau na kākou kēlā koho inā hoihoi e loaʻa ia mea a i ʻole e koho e loaʻa ʻole. ʻAʻole uh, a aia i ko kākou mākaukau. Um, ʻae. No laila, he manaʻo paha ko kekahi e pili ana kēia? ʻAe. Mai kakali. Mai kakali i ke Akua no ka hoʻopōmaikaʻi ʻana mai. ʻEā? E like me ko kākou mākaukau e loaʻa ai kēia mau pōmaikaʻi, ʻeā? No laila, he kauoha kēia e maʻalea ʻoukou e like me nā nahesa, eh? Me ka hewa ʻole. E noʻonoʻo pono, e hoʻomākaukau pono no ka loaʻa ʻana kēia mau pōmaikaʻi. Inā ʻo ka iʻa kēia, ʻo ka iʻa ʻoe e loaʻa ai, Pehea, e pule mau, e pule mau i, i ka iʻa, a e hei ʻia ana i loko o kou lima iā ʻoe e noho ana ma ka hale? ʻAʻole. Hele ʻoe i kahakai i ka wā kūpono e kiʻi, e lawaiʻa no ka iʻa. Pēia nō e, e loaʻa ai ka, ka iʻa. Pono ka ʻike, inā hele ʻoe me ka makau, a i ʻole luʻu kai, pehea ana lā? He, he pono ka mākaukau, pono ka maʻalea, A inā maʻa ʻoe, inā akamai ʻoe, e, e loaʻa ana nā nui pōmaikaʻi. No laila, inā hele ʻoe i ke kula nui, a i ʻole ke kula kiʻekiʻe, e, e ʻapo i ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana. Mai, uh, Mai noho nani. mai noho a, e, e, mai noho nani, e, e, mai noho a kali no ka, ka pōmaikaʻi, e. E ʻO ia. ʻoe, me ka mākaukau e kiʻi nō hoʻi i ka, ka, ka pōmaikaʻi e pono ai. Pololei, mahalo. E noke mau a ʻo ia. Uh, eia kekahi paukū hou aku. A uh, hōʻike ʻia ke kiʻi o, o Iesū e e nānā pono ana i kekahi keiki ka ka uh, nani o kēia kiʻi a alo a he alo. A uh, inā nō nānā pono ʻia ke keiki i ke alo o Iesū e hoʻāʻo ana e hoʻāʻo e hoʻāʻo ana paha ʻo ia e e like kāna hana me ia. No laila, ua hāpai ʻia, ua koho ʻia kēia kiʻi ma ke ʻano he he hoʻopili aku i kā ke Akua hana, kāna, um, kona ʻano, um, e like me kēia me, mea o ke kāʻei i kou pūhaka. Ma um, e ʻano e hōʻaʻahu i ka lole, uh, i ka lole o um, kēlā armor o ke akua. Manaʻo wau kēia mea o ka hoʻāʻo e hoʻopili aku i ke akua, ʻo ia nō he ʻano hana like e hana ai uh, no ka mea inā ʻoe nānā pono iā Iesū a hoʻāʻo e hoʻopili aku iā ia, e hōʻike ʻia ana kou mākaukau, e kāʻei ana i kou pūhaka no ka hana. Um, a he aha lā ia ʻano hana? ʻO ka hana ke aloha, ka hana pono, nā hana kōkua, yeah, nā hana kūpono no ke kanaka. No laila, Makemake wau e noi aku iā ʻoe e Hualaʻi e heluhelu mai kēia paukū nei ke ʻoluʻolu. Yeah. No laila e kāʻei kou pūhaka no ka hana, a e hāwele ʻia kou mau wāwae, no ka mea, ua wae ʻia ʻoe, a ke moe nei kou alahele ma waena o nā mauna, a ma waena o nā lāhui kanaka he nui. Mahalo. A I loko o ka uh, puke hemolele, hōʻike mau ʻia ka, ka, um, ke aloha o ke Akua iā kākou ma kona ʻaoʻao kōkua, kona ʻaoʻao um, kākoʻo iā kākou a pau. A uh, noʻonoʻo wau um, kēia mau huaʻōlelo, hoʻo, huaʻōlelo i hoʻokāhuli ʻia ai, manaʻo wau he uh, mau huaʻōlelo e hōʻike aku i ka mākaukau o ke kanaka inā nō hoʻāʻo e hana pono e like me Iesū. Uh, inā nō hana pono, kēia mau mauna o ka pōpilikia paha i loko o ke ola o ke kanaka, hiki ana nō ke uh, ke hele ma waena o nā mauna, ʻaʻole i nā mauna, a uh, a i ʻole hoʻāʻo e uh, piʻi e piʻi aku i ka mauna, um, e hiki ana ke hele ma waena o nā mauna, ma muli o ka mākaukau o ke kanaka. No laila, ʻo ia kekahi manaʻo e um, noʻonoʻo ai no kēia paukū nei, no ka ma muli o ka mākaukau, e like me kā Lono i ʻōlelo ai, e, e mākaukau, e noke mau, um, ʻaʻole kakali a hoʻopōmaikaʻi ʻia e mākaukau me ka pono e pono ai kākou. Um, a laila, hoʻomau aku wau, no ka mea, noʻonoʻo wau, kēia mau paukū e, e hāpai ʻia ana, kēia mau mea e hōʻike ana i ke aloha nui o ke Akua iā kākou. No ka mea, ma ka wā o kēia mau mokuna ma nā berita me nā kauoha, nui nā pōpilikia e um, kupu ai i nā kānaka i bapekiko ʻia i loko o ka hale pule. No laila, manaʻo wau kēia uh, mau paukū he ʻano um, ʻōlelo aʻoaʻo iā lākou e ahonui e uh, e hoʻohaʻahaʻa e like me kēia kēia paukū nei i mea e ʻike ai e he kōkua kā um, ke Akua iā lākou. No laila, ʻo kēia he kiʻi o Iesū me kekahi kaikamahine e hōʻike aku i kona aloha iā ia a me ka hoʻohaʻahaʻa ʻia o ko ka wahine um, naʻau. Um, no laila, eia nō ka paukū a hōʻike ʻia penei, e hoʻohaʻahaʻa ʻoe a e alakaʻi ka Haku, kou Akua, iā ʻoe ma kou lima a e hāʻawi mai i pane no kāu mau pule. No laila, ʻae, nani. Uh, he, he manaʻo paha ko kekahi e pili ana nā paukū i hōʻike ʻia mai? E, ʻaʻole no ka mākaukau o ka maʻalea wale nō, e. Kau, no kāu mau mākau wale nō e hōʻike ai i ke Akua, ua mākaukau nō e loaʻa kēia mau pōmaikaʻi, akā, pono e hoʻomākaukau i kou ʻano, e, kou naʻau i mua o. ke Akua, inā maʻalea ʻoe, hiki iā ʻoe ke kiʻi i ka ka iʻa me ka wikiwiki, a haʻakei ʻoe, e pono ʻoe e akahele. Hele a haʻakei a hana ʻino ʻia ana ʻoe, namunamu ʻia ana ʻoe e ka lehulehu. ʻO kēlā lono, manaʻo ʻo ia, piʻikoi ʻo ia, hōʻoia ʻo ia, manaʻo ʻo ia ka kahi o nā poʻe lawaiʻa. No laila, pono e haʻahaʻa kou naʻau. Yeah, he, ʻo wai ka lawaiʻa waiwai loa? Ka mea e māhele aku i ka nui iʻa, ʻeā? ʻAʻole no ka nui loa e, e loaʻa mai ai, akā ka nui loa e hāʻawi aku ai, e mahele, mahele aku ai. ʻO ia ka lawaiʻa waiwai loa, ʻeā? Ka mea e mahele aku i nā wāhine kāne make ʻole, a kāne make a i ʻole nā poʻe um, ʻilihune, uh, nā, nā poʻe ʻohana. Kala mai iaʻu, kekahi manawa hoʻohuikau wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻōlelo Kāmoa no ka mea, mālama nei au i kekahi mau kime ma ka ʻōlelo Kāmoa a hele a paʻa kēlā mau huaʻōlelo iaʻu. Akā nō naʻe, ʻae, ʻo ka mea e hāʻawi aku ai me ka naʻau haʻahaʻa ka, ka waiwai loa i loko o ke aupuni o ka lani, kuʻu manaʻo. ʻAe, mahalo nui. Um, pololei nō. ʻOiai, uh, e pono ana kākou e hoʻomanaʻo mau mai hea mai kēia mana o kākou inā nō uh, hoʻonaʻauao ʻia a, oh, akamai a e pono ana e hoʻomanaʻo mau mai uh, mai ke Akua mai kēlā ʻike. yeah. A ʻaʻole na kākou kēlā ʻike a a hoʻohaʻahaʻa ke pono. ʻO ia, mahalo. Mai ʻO ia, mai haʻakei. ʻAe, a laila, kēia he kiʻi o kā kākou kāula ʻo Iosepa Kamika. A he hoʻomaopopo kēia iā kākou ka e hoʻohaʻahaʻa, mai hoʻokiʻekiʻe, um, e hoʻomanaʻo mau kākou uh, no hea mai ka, ka mana, no hea mai ka ʻike. Uh, ʻae, no laila, i loko o kēia um, paukū nei, hōʻike ʻia kekahi manaʻo, kekahi ʻike uh, mai ke Akua mai. A makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe Hualaʻi e heluhelu mai. Mai hoʻokiʻekiʻe iā ʻoukou iho, mai kipi i koʻu kauā iā Iosepa, no ka mea, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoukou, aia nō au me ia, a e hoʻomalu koʻu lima ma luna ona, a ʻo nā kī aʻu i hāʻawi ai iā ia, a iā ʻoukou nō hoʻi, ʻaʻole e lawe ʻia mai iā ia aku a hiki mai iaʻu. He aha kou manaʻo no kēia nei e Hualaʻi? Ua pā koʻu naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia māhele ʻoiai he um, he ʻōlelo paʻa kēia, he, he ʻōlelo no ka naʻau mai ke Akua mai Like, ai, he kauā, he kanaka hoʻo, he kū hōʻailona, he, ʻaʻole wau ʻike i ka ka huaʻōlelo pololei. Um, kumu hoʻohālike. Yeah. Um, noʻu, or na ke Akua. No laila, manaʻo wau he māhele maikaʻi kēia mai ka naʻau e hōʻike aku ai i ka poʻe. Um, ʻoiai, loaʻa nō nā kānaka he nui ʻaʻale nō piliwi iā Iosepa ma ke ʻano he um, Kāula. alakaʻi, Mm -hmm. kāula o um, ka hale pule o ia wā a me kēia wā no ka hoʻo, you know, um, kēlā mau mea. No laila, manaʻo wau, uh, maikaʻi ka hōʻike aku ʻana i ka poʻe um, i ka mana me ka ikaika o kēia māhele o um, kēia palapala. Mm. Mahalo. Kēhau, he manaʻo koʻu e hoʻopili pū me kā Ka uh, Hualaʻi. Hualaʻi, hualaʻi hoʻopuka mai ai. Ia mai kipi, mai kipi kākou i nā kauā a ke Akua. No ka mea, ua ʻāpono ʻia, ua wae ʻia lākou a pau loa e ke Akua, na ke Akua e hoʻolako, e hāʻawi aku ai iā lākou i ka mana e hoʻomau aku i nā kuleana a lākou e ʻauamo nei. No laila, mai kipi, e. Akā, kēia mau māhele i loko o ka puke, kēia mau puke, pili nō hoʻi iā Thomas B. Harsh, uh, Marsh, ʻeā? Mm. Yeah, Toma Māka, e. ʻO ia kekahi kūkā, ua kūkā kekahi, ʻo ia ka pelekikena o ka ʻaha ʻAposetolo ia manawa, no laila he, he hoa pili mau, he, he hoa pili maoli nō ʻo ia uh, na Iosepa. A hoʻomaka ʻo ia e ʻaʻole kūamuamu akā i kuʻu manaʻo ʻōhumu e. ʻO ia. Ke hana nei ʻo ia kēia. A hoʻomaka ʻo ia e namunamu a hana, hana ʻino e ma kekahi ʻano. A ʻōlelo ʻia mai e ke Akua, wahi a ka Haku, mai kipi i koʻu kauā. No laila mai hulikua kākou i ke kauā i i ʻāpono ʻia, i wae ʻia e ke Akua. Inā mamake e loaʻa ka, ka pōmaikaʻi, he akamai ko, koneʻi. E aloha aku i ka mea, ka mea laʻa, ka mea i poni ʻia a wae ʻia e ke Akua. ʻO ia. Inā mālama kākou i nā kauoha a nā poʻe kāula, ʻo ka pōmaikaʻi wale nō kā mākou e loaʻa ai. ʻO ia nō. ʻAe, mahalo. Kākoʻo nō i ke noa. A laila, uh, kēia mea ka hope loa uh, o, no kēia haʻawina nei. He haka kēia, he hōʻailona o ko kākou puʻuwai, ka naʻau hoʻi. A uh, ke hoʻohaʻahaʻa ʻia kākou ke uh, hana pono loli, hoʻololi ʻia ka ka naʻau i naʻau maʻemaʻe. Yeah, no laila, he hoʻomaopopo kēia iā kākou a pau, uh, e like me Thomas Marsh, e like me kāu i ʻōlelo mai ai e, um, e Lono, e um, noʻonoʻo i ka pono e hoʻomaʻemaʻe i ka naʻau i mua o ke Akua, um, ma mua o ka haʻi ʻōlelo aku, haʻi ʻeuanelio aku, ma mua o ka ka hana e hana ai he i loko o kēia wā, yeah. So, ʻo ia ka um, manaʻo nui, kekahi o nā manaʻo nui uh, i loko o kēia mau mokuna uh, hoʻohaʻahaʻa, e hoʻomaʻemaʻe, e uh, hana pono, e hoʻolohe i nā kauā o ko kākou um, i loko o ke ola o kākou. Uh, ʻae, no laila, uh, ʻo kēia ka paukū hope loa, ʻōlelo ʻia, akā, e hoʻomaʻemaʻe i ko ʻoukou mau naʻau i mua oʻu, a laila e hele aku ʻoukou i ko ke ao nei a pau, a haʻi i kuʻu ʻeuanelio i kēlā me kēia mea i loaʻa ʻole ia mea. No laila, ʻae. Me ka manaʻo, uh, aia nō kākou ma ke ola e hoʻolohe ana i ka ʻeuanelio a piliwi ia ʻeuanelio, no laila, ʻo kēlā ko kākou kuleana e hoʻokaʻaʻike aku me ka poʻe a pau, nā mea i hiki. A e uh, me ka naʻau maʻemaʻe mea i ka mea i hiki me ka naʻau pono a me ka hoʻolohe pū aku i nā kauā a no laila ʻo kēia kaʻu haʻawina e uh, waiho ana me kākou a pau me ke aloha nui iā kākou a pēia pū me ke aloha i ke Akua. A ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo nui e ʻAnakē no kou mau manaʻo a me ka haʻawina me ka ʻUhane Hemolele i um, ma kēia papa, ma kēia haʻawina. Um. E pani kākou i kēia māhele papa me kekahi leo pule. E ʻAnakala Lono, hiki iā ʻoe ke haʻi mai ka leo pani, ka pule pani. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, ka mea nāna i hoʻomākaukau a hoʻouna mai i nā poʻe kāula i kēia au, kēia mau lā, nā lā hope nei o kēia au nei. Ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe ke Akua no kou hoʻomākaukau ʻana i nā poʻe kāula no kēia wā ʻānō, no ko mākou pono e pono ai. A nui nā mea i aʻoaʻo ʻia mai, nui nā mea i kamaʻilio ai i kēia lā no ko mākou pono. E mālama kēia mau kānāwai a me nā kauoha āu i hāʻawi mai ai iā mākou i loko o nā Palapala Hemolele, a no ka pono o mākou, no ka hoʻonui ʻia ʻana o mākou, ka naʻau hoʻi, a me ka luna ʻike hala, luna ʻike hala, ka waihona manaʻo. Ke nonoi aku nei mākou iā ʻoe ke Akua e hoʻopōmaikaʻi, e kau nō hoʻi kou lima ma luna o mākou pākahi a pau loa, i ʻole mākou e poina i kēia mau kānāwai a Iesū, a e hahai mau i kona alahele. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Hui hou. Mahalo. Hui hou.